Membru governu na'in hitu inklui delegasaun na'in 120 ne'ebé partisipa Expo Dubai 2021 to'o iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato Comoro Dili uza aviaun Citilink kuaze oras tuku 11. Ministru Koordenadór Asuntu Ekonomia MKE, Joaquim Amaral hateten, delegasaun ne'ebé halo vizita servisu durante semana ida iha Dubai kumpre hotu no la'o ho susesu tuir ajenda ne'ebé trasa ona. Delegasaun ne'ebé hala'o vizita servisu semana ida iha Dubai, kumpre hotu ajenda sira ne'ebé trasa ona. Ha'u bele dehan ajenda sira la'o ho susesu. Ministru Koordenadór Asuntu Ekonomia Joaquim Amaral durante iha Dubai halo mós enkontru bilaterál no asina akordu ba transporte aéreu. Halo enkontru bilaterál, ita organiza forum business, i nune'e mós ita konsege asina akordu kooperasaun aviasaun nian, ASA, Air Service Agreement, entre Estadu Timor-Leste ho Estadu Arab Emirates. Timor-Leste nia partisipasaun iha Expo Dubai importante tebes atu aproveita forum ne'e hodi hatudu rikeza nia potensialidade no oportunidade atu hametin relasaun komersiál, negósiu no ligasaun entre ema ho ema. Reportajen Adaza Vieira, Germandina Xavier, Televizaun Timor Post.